Hpyen majan a majaw, Myitkyina mare kaba de hpyen koi yen nga ai Sumpyi Yang de na mung mare masha ni March 31 ya shani, tinang a mare buga de bai nhtang wa lu sai lam na chye lu ai. Mare de bai wa ai masing hpe Myitkyina Hkristan Kawngsi, MCC kaw nna woi awn nhtawm, seng ang ai ni hte jahkrup nna woi wa ai re hpe buga masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Myitkyina de hpyen koi yen du nga ai Sumpyi Yang mung mare masha htinggaw yawng 200 jan nga ai hta, htinggaw 44 shawng nhtang wa ai rai nna, naw ngam nga ai ni mung matut manoi bai wa na masing nga ai re hpe hpyen koi yen nga ai kanu kawa ni kaw na chye lu ai. Nam kata de hpyen koi yen rawng nga ai Sumpyi Yang hte Nsi Yang mung mare masha ni mung, March 22 ya shani MCC kawn woi awn ai masing kata, tinang mare de bai du wa lu sai majaw, chyeju shakawn wunli akyu hpyi hpawng galaw na matu mung hkyen shajin nga ai re. Myitkyina kaw hpyen koi yen nga ai Lungsha Yang mung mare masha ni mung, nta buga wa na jahpan hpe hta kahkyin nga ai rai nna, hpyen koi yen htinggaw 300 jan nga ai hta, shawng ningnan htinggaw 40 jan wa na matu hkyen shajin nga ai re hpe matut chye lu ai.